Vitali Makurin, uni. Eesti kunstis on jutustava kunstiga üldiselt kehvasti. Meil on võrdlemisi vähe autoreid ja teoseid, mis räägiksid konkreetselt sellest lugu. Ilmselt meil ongi selle jaoks vaja sellised, või selle pärast vaja uussiireid autoreid nagu Aleksei Kordin või Vitali Makurin, kelle töö on selle otses mõttes tähendusest tiine, sest selleks, et täita seda lünka meie kunstimaastikus.